Na grande número de mga pensionado miembro del Social Security System o SSS, quien ta esperanza aumento 2,000 na di ila pensión, el SSS Central Office según ta pensa ahora flano para hacer by tranches o peda-pedazo el dalida del aumento 2,000 pensión na mga miembros. A según con el Senior Communications Analyst del SSS Western Mindanao Division na Prabanal, tali el propuesto para darle el primer tranche na año 2017 y el otro pedazo na año 2020. Ese según para darle tiempo con el SSS man invest di ila fondo y hace con este engranda a ver puede servir con todo mga pensionado. With regards to the Social Security System pension increase, so to speak, no? Actualmente, aware man kita kay Vito Kel earlier, no? El cosa nuevo ahora is that we are, the SSS, we are, kita tadali option, no? Manada man si option. We are saying na, chene option, tadali kita na kongreso, na instead of giving out 2,000, no, across the board right away, tabla kami, si pwede 1,000 for the first tranche, kabar another 1,000 for the next tranche, no? El plan ali is 2017, dali kita initially el 1,000, then most likely si by 2020 si pwede el next 1,000. Según con Rabanal, hindi capaz el SSS dali insigidas con el 2,000 pension increase, siendo el que da na peligro el fondo del SSS. Tadali kita kano si option because according to the aton opisina, si bigla tamin kita dali el 2,000, baka bigla tamin man dipisil el SS man recover. So sinahinay kita tadali 1,000, kabar chinepaya keda, ang magkaltabla sila, paitlugin muna natin to, no? Man-invest pa kita koneste para chene pa kita additional aumento na pwede resulya poco el SSS. Una opción según este tamira el SSS haber protege con di ila fondo. De más temprano y admite el SSS que posible falta el di la fondo si enseguida se realiza el aumento 2,000 pensión. El CEN que tapaga según na mga benepisyo del miembro y mga pensionauta sa mismo na kontribución del mga miembros. Tapidi el SSS para realizar y aprobar con el ley el gobierno siendo para na buen también este del mga pensionado miembro. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.